bersih, kulit putih bersih merahnya pipimu. Dia Aisyah putri Abu Bakar, istri Rasulullah. Sungguh sungit Nabi mencintamu, hingga Nabi minum di bekas bibirmu. Bila dia marah, Nabi kan bermanja, mencuit hidungnya. Aisyah, romantisnya cintamu dengan Nabi. Dengan baginda kau pernah main lari-lari, selalu bersama, hingga hujung nyawa kau di samping Rasulullah. Aisyah, sungguh manis oh sirah kisah cintamu, bukan persis novel mula benci jadi rindu. Kau istri tercinta yang Aisyah Humairah, Rasul sayang kasih Rasul cintamu.